السلام عليكم. معكم الأستاذ يوسف الخباشي من ليسي تكنيك المطار الناظور. الوغ أنا جيت باش ندير لا كوريكسيون ديال اون ابليكاسيون في لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. وفي هاد لابليكاسيون هادي حنا مازال مدرناش ني لو تريتمون دي ستوك ني لو تريتمون دي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك. هاد لابليكاسيون جات من بعد لا بروميير سيكونس اللي فيها l'introduction à la comptabilité analytique, اللي فيها seulement le processus de production ou la hiérarchie des coûts. Donc voilà, vous avez une application d'une entreprise appelée Textile du Rif, et spécialisée dans la fabrication des jaquettes en cuir destinées à l'exportation. Le service comptable et technique vous communique les informations suivantes pour le mois de mars 2019. Alors اللي مهم بزاف هو في لا كونتابيليتي اناليتيك غتبقاو اللي مهم هو انكم تشوفوا الاول بعدا لا سبيسياليتي دو لونتربريز. يعني بالنسبه لهاد لونتربريز هادي il s'agit de la fabrication des jaquettes. Donc les jaquettes fabriquées sont destinées à l'exportation. Deuxième chose, هو تعرفوا لا بيريود اللي راكم فيها اللي غادي تخدموا فيها. هنا بالنسبه لينا c'est une période on va dire mensuelle qui concerne le mois de mars 2019 et parfois qui compte un travail sur un trimestre qui compte trimestriel ولكن en général ولا dans la plupart des temps qui connaît là على les mois على le mois كتخدم على واحد الشهر وصافي. Deuxième chose, le processus de fabrication. مهم بزاف باش تفهم لو بروسيسوس دو فابريكاسيون في لا كونتابيليتي اناليتيك باش غادي تعرف دير لو كالكول دي كو. لو كوير اشتي باس à l'atelier coupe. دونك هاد لونتربريز هادي بيان سور كدير لا فابريكاسيون دي جاكيت. لا ماتيير بروميير اللي هي لو كوير. دونك هاد لو كوير lorsque l'entreprise achète le cuir, donc la phase d'approvisionnement, après la phase d'approvisionnement, quand on la phase de production, ou quand on bien le cuir, il doit من plusieurs étapes. Première étape, il passe dans l'atelier ou à l'atelier coupe. Le découpage du cuir, j'ai le cuir. Deuxième chose, bien sûr, où se coupent les jaquettes, où se coupe le cuir, où se coupe le cuir, puis elle passe à l'atelier piquage, et enfin dans l'atelier finition où les ouvriers mettent les boutons et les fermetures à glissière. Les ateliers coupe, piquage et finition. Très bien. Après, vous avez les données comptables du mois de mars de 2019. Vous avez les achats de cuir. L'entreprise a dit qu'elle a acheté 3000 mètres de cuir à 140 dirhams le mètre, plus des frais d'approvisionnement d'un montant de 6000 dirhams. Deuxième donnée, la fabrication d'une jaquette nécessite 2 mètres et demi de cuir et 8 dirhams de fournitures diverses. Et pour la fabrication d'une jaquette, cela juge 2 mètres et demi de cuir et 8 dirhams en plus de la matière première, le cuir, cela des fournitures diverses, d'un montant de 8 dirhams pour chaque jaquette. Très bien. Troisième information concernant la main d'œuvre au niveau de l'atelier coupe. Ça nécessite, de la fabrication, ça nécessite 120 heures à 15 dirhams l'heure. Atelier piquage, 180 heures à 13 dirhams l'heure. Au niveau de l'atelier finition, 160 heures à 11 dirhams l'heure. Autres frais de production, 10 000 dirhams, 10 080 dirhams. Après, vous avez la production du mois. يعني شحال كانت لا برودكسيون في هذا لو موا هذا، شحال وصلت لا برودكسيون من هادشي كامل. راه حنا غادي نديرو اون برودكسيون ولا دارت اون برودكسيون ديال 940 جاكيت.
Au niveau des ventes, vous avez les ventes du mois. واخا كانت لا برودكسيون 940 ولكن ما بعناهاش كامله لا برودكسيون اللي درنا 800 جاكيت اللي تباعت لا فونت او لي فونت كانوا ب 800 جاكيت au prix unitaire هذا هو لو prix de vente هذا c'est le prix de vente de 600 dirhams. Vous avez aussi des frais de distribution qui s'élèvent à 36 dirhams. Et dernière information, l'entreprise, on va dire, ne dispose d'aucun stock de matières premières et de produits finis. هنا هاد l'information هادي مهمة حيتاش حنا مازال ما درناش لو تريتمون دي ستوك. نورمالمون خصنا ناخدو اون كونسيديراسيون لو ستوك دو ماتيير بروميير، يعني هاد لي ماتيير بروميير اللي شرينا لاشا دو كوير. هاد لاشا دو كوير اللي درنا درنا 3000 متر 3000 mètres de cuir à 140 dirhams le mètre. واش ما كانش عندنا ان ستوك دو ماتيير بروميير، يعني قبل ما نشريو حنا هاد لو كوير هذا من بعد ملي غادي نشوفو لو تريتمون دي ستوك غادي نشوفو بانه يقدر يكون عندنا ان ستوك انيسيال دو كوير وغادي نزيدو عليه لاشا اللي هما غيكونوا لي زونطري اون ستوك لاشا دو ماتيير بروميير. وهنا عاوتاني قلنا حتى بالنسبه لي برودوي فيني هنا كانت اون برودكسيون وصلنا لواحد لا برودكسيون ديال في هذا لو مو هذا ديال 940 جاكيت. واش ما كانش عندنا ان ستوك دو برودوي فيني؟ يقدر يكون عندنا مازال اون كونتيتي اون ستوك نتاع هاد لي جاكيت هادو. و بيان سور هنا كتبان لكم بانه لا برودكسيون الا قلنا حنا ما كانش عندنا ان ستوك ني دو ماتيير بروميير ني دو برودوي فيني، ولكن حنا فاش غنديرو لي فونت دو موا درنا دي فونت دو 800 جاكيت، يعني 100% غيبقى لينا مازال ان ستوك ديال لي برودوي فيني. يعني من بعد ما يدوز لو موا دو مارس غادي يكون عندنا مازال ان ستوك دو كومبيان. غنديرو الفرق ما بين هاد لا برودكسيون دو موا و لي فونت دو موا. 940 جاكيت ناقص 800 راه غتبقى لنا في لو ستوك 140 جاكيت، يعني هادو ما تباعوش غيبقاو عندنا في لو ستوك. بوتيتر غادي يتباعو في لو موا سويفون لو موا d'avril. Très bien. Sur la première question, schématiser le processus de fabrication des jaquettes. هاد لا كيستيون مهمه بزاف وحنا درنا هضرنا دابا عاد في لو بروسيسوس دو فابريكاسيون، ولكن حنا هاد لو بروسيسوس هاد لي زانفورماسيون غادي نديروهم سو فورم دان شيما. بيان سور هذا سي او نيفو دي زاتوليي دو برودكسيون، وغادي نزيدو حتى لابروفيزيونمون لا فاز دابروفيزيونمون لا فاز دو ديستريبيسيون. الوغ انا درت واحد لو شيما، درت ان شيما اللي غادي يكون بحال هكذا شيما du processus de fabrication. Donc première étape, l'achat du cuir. Il y a la phase d'approvisionnement, achat du cuir. Puis on passe à l'atelier coupe. Le cuir acheté passe à l'atelier coupe, puis l'atelier piquage, après atelier finition et à la fin distribution des jaquettes ou là les ventes, la phase de distribution. Donc اي واحد يقدر كاين بزاف تاع لي شيما نقدروا نديروهم ويكونوا يعني خصنا غير يكون يعني نقولوا كيتبع هاد المراحل هادو وصافي لي 3 اتوليي وغادي يكون قبل منه لابروفيزيونمون من بعد لا فان كتكون لا فاز دو ديستريبيسيون صافي. يعني اي بريزونطاسيون كتشبه لهادي راه صحيحه. ندوزو دابا لا دوزيام كيستيون اللي فيها لو كالكول.